Lek pujian aja suwi-suwi. Cukup maca selawat ping pisan ping pindho teko rong teko dikomati. Karepe disiplin waktu. Tidak. Dia memperpendek sholat itu tadi. Karena ketika tiang itu sudah niat sholat, duduk di masjid saya arepe sholat jamaah di sini. Ndilalah kersane ngalah, pujiannya duo. Selama dia ngenteni itu sudah dicatat sebagai sholat. Sampai pada titik akhir bentuk dari sholat itu terwujud dengan imam hadir terus Allahu Akbar terus sampai salam. Terjadinya gerakan itu akumulasi dari niat yang mempengaruhi sel-sel tubuh niku. Enten malaikat-malaikat sing nyembadani, maka napa nggih? Oleh nang mboten diomongni. Sebenarnya kita itu menjadi imam sendiri bagi tubuh kita. Nalika Allahu Akbar diikuti oleh miliaran sel dalam tubuh. Ketika setiap sel itu ikut takbir, berarti sekian miliar malaikat juga yang menunggu setiap sel itu juga ikut sholat. Akumulasi dari kuatnya niat itu menjadi sebuah bentuk gerakan ibadah. Mulane teng napa teng pondok-pondok khos ngoten niku kadang yaine ngoten niku lek dateng masjid kan lama. Padahal teng dalem kadang ngantos mboten sabar, Mbah Yai kok suwi banget dan lain sebagainya. Ngalim betul kok. Oh, kualitas salatmu itu kurang le. Enterno ben dawa salat. Hakikatnya seperti itu. Maka jangan heran ketika ada di tradisi ngaji hakikat salat sadurunge salat ya itu. Ketika kita sudah niat itu sebenarnya sudah dicatat oleh Allah, sudah dicatat sebagai sholat. Saat tubuh kita bergerak berdiri takbiratul ihram sampai salam itu bentuk sempurnanya dari sholat. Itu sholatnya jasmani. Lah kalau orang zuhud niku mulai niat sampun sae disempurnakan dengan gerakan jasmaninya jadi sholat yang sempurna. Sementara orang yang roghib, orang yang tamak terhadap dunia, sholatnya hanya di tubuhnya saja. Nalika niat dereng saged nggerakne ati untuk sholat. Iya mek manut kancane ngoten mawon. Wis melu-melu ngoten nggih mawon. Kersuan lek imame suwi. Selak pengin ngene dan ngene. Berarti tidak ada nilai sama sekali keranten sing nglakoni namung fisiknya saja. Sementara yang dilihat oleh Allah adalah niat dan gerakan-gerakan yang ada dalam hati seorang mukmin. Makane senajan to orang zuhud itu ketoke ibadah lahiriahnya cuma sedikit, tapi amalnya dicatat sebagai amal yang banyak krana ditampa kalih Gusti Allah. Sementara amal ibadah orang roghib sing gandrung, sing tamak kalian bondo donya, itu amal ibadahnya mboten tembus ngantos ati, hanya dilakukan oleh fisik dengan gerakan-gerakan sing ketok menungso tok. Akhirnya kali Gusti Allah mboten dipirsani, mboten dicatat sebagai amal ibadah. Maka walaka sura amalun baroza min qalbin raghibin. Jangan dihitung, jangan dianggap banyak ibadah yang muncul dari hati yang tamak atau hati yang gandrung terhadap dunia. Lek mboten percaya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullah min abdin amalan hatta yashhada qalbuhu ma'a badanihi. Gusti Allah niku mboten nampa dari hambanya sebuah ibadah sehingga ia menyaksikan hati dan badannya beribadah kedua-duanya. Lek namung ragane tok mboten digawe kalian Gusti Allah. Mulai digawe ketika hati dan tubuhnya beramal. Wonten dawuh malih saking Kanjeng Nabi, kam min qaimin khadduhu min sholatihi at-ta'ab wan nasab arada bihil ghafil.
Berapa banyak orang-orang yang berdiri, maksudnya berdiri niku sholat, lebih khusus lagi sholat malam, tetapi ia hanya mendapatkan bagian capek dan buang-buang waktu. Yang dimaksud demikian adalah orang-orang yang dalam sholatnya, dalam berdiri di malam hari atau qiyamul lail, itu al-ghafil, orang yang lali dengan sholat itu sendiri. Kok enten Pak tiang sholat lali kalih sholat? Sholat tapi lali kalih tujuannya sholat. Sholat tapi lali kalian sing disembah. Sholat tapi kelingan lia nih maksudnya. Pak lek kula mboten ngoten kok, Pak. Kula kelingan liya-liyane saged dobel kalian kelingan Gusti Allah jajal sampean. Makane kula panjenengan sedaya niku pun duwe tangan loro ngoten niku mawon. Sing mriki nulis, sing mriki gambar niku mawon mboten saged. Jarang sing saged. Apalagi kalau hati ini satu, tubuh ini satu terus didum penggawean loro. Yo kelingan liyane, yo kelingan Gusti Allah di dalam waktu yang bersamaan. Jenengan ngeling-ngeling nopo sing disenengi dari urusan dunia dibuar nih kalian eling-eling galan Gusti Allah. Mungkin mesti gentenan niku mungkin. Mesti gentenan. Maka dalam sholat itu jangan beri kesempatan untuk ngeling-eling liyane karena kita ini masih belajar kados kula sing kula aturaken teng ngajeng wau. Iso khusuk sekian detik, sekian menit dalam sholat itu sudah luar biasa. Tapi jangan dibiarkan, diusahakan, diperbaiki kualitas ibadah kula panjenengan sedaya. Lek ndik wingi pas sholat zuhur sampai 4 rakaat iso khusuk namung sekian detik. Besok jangan sampai terulang lah. Makanya dalam sehari 5 waktu bendino ya dikongkon ya ngono-ngono ae niku kesempatan kangge kula panjenengan sedaya untuk ngukur munda api enggak nyatane mboten. Sesekali kula panjenengan sedaya niku kualitas salate malah setamu elek ngoten nggih nate to nggih. Pernah ke mboten aku lek salat to enggak iso khusuk koyo biyen-biyen pernah to nggih? Nggih kadang ngoten niku. Nyapa to kok enggak mesti munda api. Padahal pengen lho nggih Bu nggih. Pengen tapi nggak tenanan lek pengen nggak berusaha keras. Termasuk makanan-makanan yang subhat, yang haram itu juga bisa mengganggu kekhusyuan dalam ibadah. Napa malih selama 1 tahun misalnya tidak begitu hati-hati kalian rizki yang didapat sembrono dalam banyak transaksi untuk menghasilkan napa nggih yotro damel menghidupi keluarga nih mbuh wis rapat yang genah kuno sing dimakmini halal po haram itu bisa mengganggu kekhusyuan. Makanya saking niku mawon saged kenging damel indikator kok enggak iso khusyuk sih lek salat. Apakah karena seharian saya salah mengkonsumsi makanan sing mulai sarapan tadi dan lain sebagainya bisa terjadi ngoten niku. Berapa banyak ibadah yang hanya mendapatkan rasa lelah dan buang-buang waktu. Terutama niki ibadah-ibadah yang tidak didasari oleh ilmu. Makanya ibadah tiang alim, napa tidure tiang alim dipun gambaraken niku luwih sae daripada ibadah orang-orang awam. Kenapa kok saged wong alim turu dibanding wong goblok ibadah kok cek apik wong alim turu. Keranten wong alim niku lek turu ngerti tata carane yang disunahkan. Arepe tilemawon mesti mboten lali mboten bakalan turu lek enggak butuh tuh. Maka niate turu itu untuk mengistirahatkan dirinya agar setelah sehat kembali mungkin untuk ibadah lagi. Lah lek tiyang awam ibadah teng napa? Lek tiyang awam carane ibadah mawon kadang mboten ngertos. Sementara lek carane ibadah mawon klentu, ibadah sing mboten dingilmoni, mboten dipun
Tapi lek dicek ngoten berapa banyak di kalangan kita ini ketika sholat mawon masih banyak yang salah. Dimulai dari niat mawon. Tata cara niat mawon iku lek dites satu persatu ngoten tasih kathah ingkang dereng tepat. Ketika mau usolli, fardhu dzuri dan lain sebagainya merasa sudah berniat. Kemudian saat takbiratul ihram boten niat dalam hati. Sementara niat dalam hati itu dibarengi kalian takbiratul ihram. Lek ngono berarti enggak salah, enggak niat. Lek enggak niat berarti boten sah. Lek boten sah berarti sholatin boten ketung. Kenapa boten ketung? Karena awam. Maka senajan diulang-ulang sewengi ping 10, ping 100, tetep aja boten dipun anggap. Sementara tiang alim sing tilem niku wau keranten untuk mempersiapkan diri mulih nih kesehatan tinggi ibadah malih maka turune yo apik. Turune mawon dicatet pahala. Luwih apik timbang ibadahe wong awam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa lil abdi min sholatihi illa ma aqala minha wa bihi makasirul a'mal mudha'afatal ajri dza qimmatin aliyatin indallahi ta'ala. Tidak dianggap dari seorang hamba itu dari sholatnya yura dianggap ora diakoni wong kuwi salat napa malih diganjar krana salate mawon pun boten dipun anggap teng napa sampai orang itu menyadari kalian sing dilakoni maksudnya kata lho tiyang niku salat tapi boten patek nyetitekne kalih salatnya sendiri bolak-balik mboten jenengan mboten kula. Artine nalika salat sepanjang salat niku sing dipikirne ya wis bukan salat itu tadi. Sing dipikirne sing arep dilakoni bar salat. Niki kula kutip nih saking lintune Al-Hikam niki nggih, ada beberapa hadis Nabi lek teng Al-Hikam niki wau mboten wonten hadis Nabi sing kang kawula waos niki wau. Satu malih dawuhipun Kanjeng Nabi, mengke wonten malih dawuhipun sahabat sebagai bentuk penjelasan dari hikmah yang ke-44 tadi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam anna rajulaini min ummati la yakumani ila sholat wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahid wa inna ma baina sholataihima ma baina samai wal ardi. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sak temene ana wong lanang loro sangka umatku, wong loro niku wau berdiri nglakoni salat, ruku'uhuma ruku'e wong loro niku wau, wa sujuduhuma lan sujude wong loro niku wau wahid padha jedha. Wa inna ma baina sholataihima, tetapi salat keduanya itu ma baina samai wal ardi, bedane koyok langit karo bumi. Berarti ada sesuatu yang membedakan di dalam hatinya, mboten di dalam gerakan-gerakan fisiknya. Misalnya kula kali rencang salate padha, rukuk sujudnya ya padha njeta mboten enten sing beda. Tapi kali Kanjeng Nabi tasik dipun anggap
Tapi perbedaan sholat keduanya itu seperti perbedaan langit kalian bumi, berarti adoh tenan. Ternyata yang membedakan itu adalah kekhusyuan dalam hatinya. Makanya menjadi penting ketika sholat ini supados dicatat sebagai amal, harus ada kekhusyuan dalam hatinya. Qala Ibnu Mas'ud, rok'atani min zahidin alimin khairun wa ahabbu indallahi min ibadatil muta'abidinal mujtahidin ila akhirid dahri abadan sarmada. Dawuhipun Ibnu Mas'ud, salat rong rakaat sing dilakoni wong zuhud, wong ngalim iku luweh apik, luweh bagus, luweh ditresnani dening Gusti Allah dibanding ibadahi wong ahli ibadah al mujtahidin kang sungguh-sungguh. Luweh apike piye dibanding kaya lek wong niku wau ngibadah sepanjang masa abadan sarmada. Ngibadahi wong zuhud mek rong rakaat dibanding ngibadahi wong sing ora zuhud, sing wong kedonyan dan lain sebagainya, ngelakoni ibadah sarmadan abadan selawase si apik rong rakaat nih. Nah, orang zuhud pun dilem-lem. Orang sing zuhud niku wau ditampa krana atine saged kudur lan khusyuk. Sebaliknya tiyang sing rogib niku wonten napa? Kok sama sekali mboten diajeni, mboten dihargai kalian Gusti Allah. Ar-raghibu fid dunya qalbuhu ghafilun 'anillah walau kana yaqulullah Allah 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 'ala dawam. Wa zahidu fid dunya dzakarallah 'ala dawam walau qalla dzikruhu bil lisan. Tiang-tiang sing raghib, tiang sing raghib niku sing gendeng kali dunya niku. Tiang sing tamak niku wae. Tiang sing tamak kalian dunya, atine lali saking Gusti Allah, senajan to yaqulullah ala dawam, senajan to mboten nate leren lek muni Allah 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 Allah. Senajan to lek wiritan ketok suwi. Senajan to lek napa nggih auratan ketok seret. Senajan to misale ngoten niku mboten nate leren. Tapi lek tiyang raghib fid dunya, gendenge kalian dunya kalih liyane akhirat kalih liyane Gusti Allah, mboten tetep mawon mboten dipun hitung. Walau kana yaqulu Allah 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 alat dawa. Sementara tiyang sing zuhud senajan to sekedhik anggene lisanipun nyebut Gusti Allah, tetep dipun catet alat dawam, zikir yang abadi. Krana atine mboten nate leren senajan lisane namung arang kading lek ngucap zikir. Makane ya dijogolah. Ketika kita sudah punya kegiatan rutin, wiritan bareng-bareng, napa teng yasinan, napa teng sholawatan, napa teng tibaan, napa teng perjanjian, mumpung lisan ini sudah ada napa nggih kegiatan sing ngoten niku kantun bablasne teko atine. Eman-eman keranten sebanyak apapun zikir lisan itu ketika tidak dibarengi zikir hati tetap mawon boten enten regane. Makanya lek vidaan ngoten niku yo sing ngati-ngati lah. Dijaluki tulung tanggane maca vida gitu. La illallah, la illallah. Mbok nggih to nyebut kalimat yang paling agung niku ditekane ati. Lek ditekane ati mungkin mboten wuni kok, mboten wonten kok selengean ngoten niku. Mboten wonten saestu. Sumpah demi Allah mboten wonten. Mesti ngowel, mesti hati ini bergetar. Biasane sampai lisane mboten kiat muni. Krana sing muni malih ganti atine. Ya contohnya kita nengok dikire para kiai kalih dikire kula sak kaca sing nom-noman ngeten iki. Didelok mau lek pas bidaan.
Iki lek banten la ilallah lah. Mungkin lek sing bahaya ngoten kan. Karena sudah hanya di dalam wilayah zikir hati. Umpami bahaya ini ku tiang-tiang niku pun ping bolak-balik tapi orang alim atau katakanlah para iya itu nama Allah. Sing dihitung nggih sing niku sing awake dhewe mbah. Mboten iman-iman to mun dibon tanggane dijaluk tulung kon ndongakne wong tuane dijoli berkat. Terus teng mriku fidake kalikan Gusti Allah mboten dicatet keranten pertama mboten ikhlas. Namung lisane sing berzikir mboten ngantos dugi atine. Permasalahane hanya saja sampai nekakne dugi ati ngoten juga mau. Kula kok ngepekne tradisi-tradisi niku mboten. Perbaikilah tradisi yang sudah ada itu, tingkatkanlah kualitasnya. Lek enten sholawatan, hadroh dan lain saya enggak menghina, mboten ngritik, mboten nyalahne tradisi sholawatan. Tapi mumpung ada tradisi yang baik ngoten niku dibablasne untuk meningkatkan kualitasnya. Solawatan gending-gending, solawatan sing digawe sekedar hiburan itu yakin lek kraos Kanjeng Nabi di depannya mboten saged kok muni ngoten. Mboten kiat ngonek nih. Padahal ketika kula panjenengan sedaya mau solawat itu Kanjeng Nabi harus hudur dalam hati kula panjenengan sedaya. Dan ketika hudur niku Kanjeng Nabi kraos kadir jenengan wantun nyanyi-nyanyi tengah Kanjeng Nabi. Wantun pemuka Kanjeng Nabi hadir dalam kenyataan ngoten jenengan wani membacakan selawat sambil nyanyi-nyanyi sambil ngoten nika. Ya kalau anak kecil berani, karena dereng beneh Kanjeng Nabi hadir, selawatan bareng-bareng sampai napa? Lunjak-lunjak, gonjok bendera-bendera dan lain sebagainya. Tapi kalau kita yang sudah sepuh berusaha memperbaiki kualitas, bayangkan kalau Kanjeng Nabi itu hadir nyata dan napa wani awake dhewe mau sholawat sambil sembrono. Tentu mesti sampai kadang mboten kuat muni lisan iki. Jenengan ketemu tiang sing jenengan tresnani napa muni? Paling ngeten kita. Kados teng film-film ngoten niku lho. Nyeluk paling ki namung jenenge. Saking mareh ekspresinya sudah berubah dari lisan kepada gerakan-gerakan yang lebih bermakna, misalnya terkejut, ya Allah Kanjeng Nabi. Mboten nyalahne lho nggih. Kula ki ambake biasa ngoten niku lek krungu musik terus melu-melu nyanyi sholawat, sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Mboten kelingan Kanjeng Nabi, tapi kelingan musik. Niku pas goblok dan pas kita tidak hudur. Mungkin lek pas beneh pas kemutan mau sejarah Kanjeng Nabi disebut nama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus kraos kadir mungkin lek mboten kiat muni ngoten niku. Nah, suasana hati yang seperti ini yang hudur, yang khusyuk itu loh yang harus kita jaga. Sing wingi-wingi nggih empun pemawai dhewe pas lali dan dikembalikan dan diemut-emut malih. Niki sing paling seneng selawat kan sing ibu-ibu barang ngoten niku. Maulaya sholli wa sallim daiman abada kan kita. Ngoten niku terus ala habibika khairil khalqi kullihimi. Pas ngoten niku pomo saged hudur ngoten nggih mboten banter, Bu. Mboten buanter, mboten peduli dengan keserempaan dengan lidul. Paling malah saking ketenggengene terus mendel ya Allah Kanjeng Nabi, ya Allah Kanjeng Nabi. Dan sing pas ngoten niku lho sing sejatosipun dados amal yang dihitung banyak oleh Allah karena kualitasnya. Pun sakniki ketika tadi bolak-balik ngomong nih zuhud dan lain sebagainya, ben mboten salah paham. Mpun ngantos mbayang nih tiang zuhud niku tiang sing buluk ora gelem nyambut gawe. Mpun ngantos ngarani wong sugih niku mboten zuhud, enggak mungkin kayak wong zuhud, wong yo mobil api omahe makruh mboten parang ngoten niku. Ya jangan lantas ketika tiang niku buluk ora duwe apa-apa, tumpakane sepeda ontel, klambine ra tau salin terus niku dianggap tiang pasti zuhud. Ya jangan seperti itu.
Krana zuhud niku manggene teng ati. Orang kaya bisa jadi sangat zuhud seperti Imam Junaid al-Baghdadi itu. Orang terkaya sak kota Baghdad. Cara sakniki orang paling sugih sak DKI Jakarta. Tapi dia tokoh wali, dia terkenal orang zuhud. Kenapa? Karena kali bondone mboten eman. Pun supados mboten salah paham, siapakah orang zuhud itu? Az-zuhdu huwa bughdu kulli ma yazghulu anillahi ta'ala fayukhrijuhu wa yarfidhuhu wa yatrukuhu fasara qalbuhu faridan amma siwallah wa bidzalika yumkinul hudur wal khushu. Definisine tiyang zuhud niku tiang engkang benci dengan sesuatu yang menyibukkannya terhadap Gusti Allah. Apapun itu. Lekne penggawean iku ndadekne lali kali Gusti Allah. Dia benci penggawean itu. Bukan benci dengan tanggung jawabnya, bukan loh. Tapi untuk menghindari ndadekne sibuke kemot Gusti Allah. Benten kok niki janjan. Hobi ini bisa menjadikan napa nggih ngganggu ngemotne Gusti Allah. Dia berusaha ben gak demen kalian hobi itu. Misalnya hobi nonton bal-balan, nonton sinetron, nonton pertunjukan nopo ngoten. Lekne kraos hobine niku iso ganggu ibadahe, kekhusyukane, dia berusaha menjauhinya. Loh sampai di situ toh bukan berarti namung bondo donya toh nggih, tapi kesibukan apapun sing dadekne iso ngalang-alangi kekhusyukan dumateng Gusti Allah, dia benci kesibukan itu, dia berusaha untuk menjauhinya. Fayukhrijuhu wa yarfidhuhu wa yatrukuhu. Dia buang kesibukan-kesibukan itu, dia jauhi, dia tinggalkan kesibukan-kesibukan itu, fasara qalbuhu faridan amma siwallah, sehingga hatinya terbebas dari selain Gusti Allah. Wa bidzalika yumkinul hudur wal khushu. Dengan itu saged ndadekaken hudur kalian khusyuk. Saat ini kita coba mengintrospeksi diri kula panjenengan sedaya kemawon. Sudahkah kita mampu mengendalikan diri dari nuruti hobi dan kegemaran-kegemaran? Misalnya kula hobine nonton YouTube. Bar nonton YouTube, sholat isya. Saat sholat isya, tasih utuh tutorial nopo-nopo ngoten. Kena wong gampang apal kula. Sehingga dalam sholatku kuwetok kabeh tasih. Ya lek mek ngono aku iso. Pemaku gawe ngono kuwi mang ya iso. Itu mengganggu sholat saya. Lah padahal itu tadi penggawean, jadi kegemaran. Nah, itu kan bagus, Pak. Bagus. Tapi nyatane niku ndadekne ati napa? Tersibukkan sampai kekhusyukane kepada Allah teralihkan dengan sing dadi kegemaran. Lah orang-orang zuhud mampu kok ninggal ini. Caranya terus pun kita kalahkan logika orang awam dalam hati kita. Itu penting. Dengan belajar ngoten niku akhirnya kita bisa demikian. Iku alasan yang pertama sampai ndadekne wong enggak mau meninggalkan hobi. Kedua, penting ndi karo salat menyembah Gusti Allah. Loh, dengan ngaji YouTube itu saya bisa jadi orang alim loh. Dengan meniru gaya ceramah si Ustadz tadi saya bisa jadi orang yang alim dan bermanfaat bagi orang lain. Dihitung, kamu ini sedang sholat loh, sedang berhadapan dengan Gusti Allah loh. Apa yang lebih hebat dari itu? Maka timbangannya, ya masih abot sholat. Lah, ketika sampun saged nimbang ngoten niku, maka mulailah kita harus tegas kalian nafsune dhewe. Wong nyatane arepe piye-piye hobimu yang ganggu kekhusyukanmu
ibadah nang Gusti Allah. Ya awakmu yo ngerti, seberharga apapun selain Allah itu jangan dibandingkan dengan Gusti Allah. Iso khusuk para kalian Gusti, jangan dibandingkan dengan kepentingan apapun. Titik. Lek pun ngoten berarti saged faridan amma siwallah, terbebas dari sakliyane Gusti Allah. Terbebas kalian sakliyane Gusti Allah, hanya itu yang bisa menjadikan kita khudur dan khusyuk dalam ibadah. Dengan khusyuk dan khudur berarti ibadah kita dinilai baik dan diterima kalian Gusti Allah. Selain itu tidak, maka kita tidak punya pilihan lain. Pengertian mawon, barangkali ada pertanyaan. Kalau ngaji hikam ini harus disetel kenceng, karena umurnya awak dewi karek didik. Karena kita orang-orang yang harus yakin umurnya karek mungkin engkau. Jangan main-main di sisa umur kita. Kalau kita ngaji umum dan lain sebagainya, boleh dengan longgar, dengan fikih tahapan itu. Enggak apa-apa, isane mek ngono, karena itu nggih. Belajari tiang sing tasik belajar sholat, belajari anak-anak kecil sing tasik belajar syariat. Boleh. Lah kita niki pun tuwek-tuwek. Saya tuwek niku mawon pun saya ketok bahwa umur kita semakin pendek. Bukan apalagi kenyataan bahwa umur itu mboten saged diprediksi kapan tekane. Maka tidak ada tawar-menawar. Kualitas ibadah harus disengkane. Lek elek ya kudu ditinggalne. Sing apik kudu ndang dilakoni. Maka hikam ini harus setel kenceng. Pas ngaji ngeten iki mungkin bar guyon kira setel kendhuwe. Lah timbang ngaji hikam terus mboten purun ngerengi kula mungkin tanggung jawab tengah akhirat. Kok nggih guyon dan lain sebagainya. Padahal ketika sampun siap dikencengi kalian hikam niki, mungkin justru suasana atine niku nalika nglakoni ibadah lebih asik daripada guyon kalian kanca kanca. Kalau sudah bisa menembus pemahaman-pemahaman hati ini, salat niku mawon luwih nyenengne timbang rekreasi. Salat niku mawon lho iso luwih nyenengne timbang delok karnaval. Tenan, sampai sekarang kita belum bisa merasakan kenikmatannya ibadah karena belum sampai ke situ. Maka ibadah dianggap beban, ibadah dianggap ngerepotne, kesel aku tak golek hiburan. Sementara kula panjenengan sedaya pengin pikantuk syafaat Kanjeng Nabi, sedangkan Kanjeng Nabi sendiri dawuh inna qurrata aini fis shalah. Kebahagiaanku, riang gembiraku yang paling puncak itu di dalam sholat. Mungkin sing dapat syafaat nggih tiyang-tiyang sing nerokne Kanjeng. Awak tak wae syafaat. Sayang titik kosek. Kesenenganmu ora padha karo aku. Ngoten terus pundi. Lha Kanjeng Nabi motor kesenenganku kan sholat. Lah kesenenganmu tuh Jackson. Ya mau diwehi syafaat rada tak jarake dhisik kan ngoten lah. Karena wong pengen oleh syafaat Kanjeng Nabi, kita tidak berusaha keras mengikuti kesenengane Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi qurrata aini fi shalah, kebahagiaane, puncak kegirangane saat di dalam sholat, ya awake dhewe berusaha kados Kanjeng Nabi. Lek ne dereng saged itu masalah karena kula panjenengan sedaya tasik terbatas ilmune, tasik kirang anggen sungguh-sungguh menjadikan hati ini khudur dan khusyuk. Pada saatnya nanti saged nerokne Kanjeng Nabi meskipun 0, sekian persen mboten mungkin toh. Napa malih sami kalian mboten mungkin. Setidak-tidaknya ada sedikit saja kesamaan kula panjenengan sedaya menjadikan sholat sebagai puncak ketenangan hati, menjadikan sholat sebagai puncak kegirangan hati, niku pun sangat luar biasa. Tandane mungkin pun ketok. Teng yaumil hisab niku dipilah-pilah wong sing apik-apik niku wonten tandane. Termasuk min asari sujud itu adalah cahaya kekhusyuan. Bukan baduke sing ngiret. Min asari sujud itu bekas kekhusyuan dalam sholat yang berupa cahaya
cahaya. Dadi lek ngisap mboten ribet kados kula panjenengan sedaya milih beras sing apik, sing anu mboten. Langsung seret-seret sing grup cerah-cerah cahayanya, ada nurnya dan sing grup peteng peteng. Napa dadak digiring? Mboten ngertos kula. Mosok akhirat mboten canggih. Oh sakniki menapa nggih peralatan napa nggih selip niku mawon canggih niki janggel mili rono nggih niki kaplak metu rono terus niki sing usine sae mili mosok akhirat mungkin mboten canggih terus dadak manual awakmu dihitung siapa jenengmu ya mboten seperti itulah wong sekarang pegawai negeri absen pun damel ngeten niki padahal awake dhewe sejak dulu absen itu pakai niki lho terkonek begitu Allahu Akbar niku pun ciling ngoten jare tengah akhirat mriku kumpulan. Jadi ketika mangke kula panjenengan sedaya mati memasuki akhirat sudah ada di sana data-data niku. Betul kata ini Ustaz Fuad dulu ya ngedem malaikate. Lah Fuad sak donya kan enek pirang atus juta ngoten. Dihitung mulai zaman Nabi Muhammad sampai akhir zaman. Ini Fuad yang mana? Maksud yo ngoten toh? Ini Mas Heri padahal namanya Heri wonten jutaan seandainya tidak seperti itu. Akhirat itu sangat canggih. Dan untuk memilah-milah itu dari cahaya min asaris sujud. Bekas-bekas cahaya kekhusyuan. Pun ngoten kemawon rumiyin nggih. Nyuwun pangapunten pilihan ken kawula. Matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kathah kekirangan, kathah kekilafan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dengan bil ikhtiar ngaos menika sebagai sarana kesungguhan kula panjenengan sedaya untuk menyempurnakan ibadah-ibadah kula panjenengan sedaya. Muga-muga setiap ibadah bisa kita tingkatkan. Muga-muga setiap ibadah bisa menjadi lebih baik sehingga kacatet dados ibadah ingkang maqbulah indallah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa niku wonten Ibu